So let's say I will create for this vendor. You can pick any vendor. Okay. So by default, created by is your user names. PO number will be system generated. Okay. The date by default is date to day. Date is defaulted to day. Memo, you can key in your purchase order memo here. So purchase of items ABC. And then we also have ship via. So let's say this is, I don't know, this one. And then primary contact. If I don't have any primary contact in my vendor, then this one will be blank. But you can create new from here. Okay? Let's say I'll create. And I'll set this is my primary contact. Okay? And then revision number by default is 0. Okay? Defaulted to 0. PO due date or your expected delivery date. So let's say on the 26th, I expect this to be coming. And then under classification, you can define to which location you want it to be shipped. So I need it in this particular location in PJBKK. So to ship in this location. You also have PO type. When you open the list, you will see whether it's trade, non-trade, rebate, promotion, or project. Okay? So let's say this is a trade. I put this as a trade PO. Okay? And then, do you need salesperson in the PO? Salesperson จะใส่ไหมคะ Not necessarily. วิธีเราใส่ Kailangan ba? ใช่ถ้าเป็นB2B ถ้าเป็น B2B ใส่ว่า ก็ประมาณว่าเซลล์เพอร์เซนต์ก็คือเราจะต้องลิงก์ไปกับเซลล์ไหมเพราะว่าปกติเนี่ยเซลล์เพอร์เซนต์มันจะโชว์เซลล์เพอร์เซนต์หนึ่งเสมอถูกไหมคะตรงนี้ Is it in the printout? แล้วจะพูดถึงตรง เวลาในการ create PO เราจำเป็นที่จะต้องระบุว่าเซลล์เพอร์เซนต์คือใครไหม ถ้าสมมติเป็น B2B นะ Buyer. I think it's in the printout. ก็ดีนะทีนะก็ดีแต่พี่ก็สามารถเลือกได้อยู่มัน default เธอเพิ่งหนึ่งก็จริงแต่เราก็สามารถเลือกเสียงได้ ถามว่าณตอนนี้ค่ะในเซลล์ออเดอร์ค่ะเซลล์เพอร์เซนต์มันเป็นจริง You แล้ว can ใช่ไหมคะ change the currency if the vendor. คือบางครั้ง you need to change the มันโช vendor. ว์เซลล์เพอร์เซนต์หนึ่งเสมอจริงออเดอร์มันชื่อเซลล์เพอร์เซนต์หนึ่ง มันก็มีกรณีอย่างเจนแตกที่สังคมเนี่ยคือว่าเจนแตกมันใช้ลูกค้าเดียวสองเซน But what is the USD? แล้วถ้าสมมติว่า แต่ถ้าเป็นพวก ข มี อง บัตร เจนเนี่ยก็จะขึ้นเจนเสมอเลยค่ะ Then in the ใช่ vendor ครับแม้แต่ของแต่ก็เป็นเจนครับเพราะมันเป็นลูกค้าสอ เรา งเซ จะ น มองจากเซลล์ออเดอร์แล้วเราจะรู้ได้ไงเวลาเราเทรดพีโอเราจะรู้ว่านั้นเป็นของเซลล์คนที่หนึ่ง ก็ต้องไปดูลูกค้าราย Can you click this one? ว่าเซลล์เพอร์เซนต์สองหรือเซลล์ Click the arrow. ดูแบรนด์อะไรแล้วค่อยมาดูว่าเริ่มเซลล์เพอร์เซนต์หนึ่งหรือสอง Yes. And then edit. มัน โอเค มันเป็น รู้ก็ใส่ไม่รู้ก็ไม่ต้องใส่ไม่ได้เลยนะเซลล์เพอร์เซนต์เพราะว่ามันจะมีเรื่องของเซลล์เพอร์เซนต์หนึ่งสองกับส่วนของเซลล์อะค่ะเพราะจริงอะมันสมมติว่ามันเป็นของออเดอร์มอนอะแล้วมันขึ้นของเจนถูกไหมคะ ไม่มันจะขึ้นของอมรครับเซลล์เพอร์เซนต์ใช่ครับเพราะเซลล์เพอร์เซนต์หนึ่งมันคืออมรครับ อ๋อมันก็ถูกต้อง แต่
มันในลูกค้ารายเนี้ยมันอาจจะมีคนกลุ่มแท็กที่ขายที่นู่นมันก็จะเป็นเซลล์มันสัก2 ชื่อหนึ่ง อ๋อโอเค งั้นเราคลาสสิฟาย เขาดูแบรนด์เขาดูแบรนด์ รู้ใส่เลย ถ้ารู้ใส่ มันอยู่ที่ Okay? And then, after filling up the classification, you can scroll down to add your items. Okay. Now, for purchasing side, there are 2 types of transaction. It can be expenses or items. So what's the difference? Expenses is mainly used by finance department. Let's say they really don't purchase items, but they purchase some services, maybe. Or they want to record it directly to an expense account rather than inventory account. So they will use expenses. But for for our PO requesters, please use items. Items. And under your line items, you can pull out the listing or type in supplier port number if you're familiar. You can try. Let's see, OPR. เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้หรอเขาอาจจะเรียนที่ไม่ถูก Question? บอกจะสีแดงรัว2แบบแอนเทียนที่อยู่ไทยแลนด์ You can change. อยู่ไทยแลนด์ You want it to be. พอสับวันได้ Okay. Please select sample items. Yeah, you can try to create your PO. You treat it as your real PO. Just select any item. Okay, now purchase description will automatically pull out from the item master. Okay? But you can add more. You can add more description. Let's say you wanted to add specification, item specification here. You can item specification. ซื้อเซลล์ผมอาจจะอยากดู You can try to type in. มันจะไม่มาอยู่เพราะว่าเราเป็นนอกตัวขายใช้เลยเราก็เลยยิงเซลล์ซึ่งเป็น Okay. Next is PO ship date. If this is blank, if your PO ship date is blank, we will treat it as this PO due date. เราให้มา Okay? We will copy this PO due date in the printout. But you can also define exact date. Because of course, some line items can have different delivery date, right? Different delivery date. If you leave it blank, we will follow this PO due date in the printout. Or you can also define the exact. It means if we need all item the same purchase order sheet there, we can just put only the header. Yes. But Only put on top. once we print out, they show every line. Yes, show โอเค every line. ถ้าเป็น request เดียวกันให้ใส่ที่ header อย่างเดียวพอ ไม่ต้องใส่มันทุกๆลาย Okay, clear? Okay, and then your order quantity, PO quantity. Let's say I will purchase 50 quantities for this.
ใช่ถ้าเป็นคนละแต่ทางระบบของทางของแอปชอบ Okay, and then for the list price, okay, list price or purchase price, if it is blank, meaning there's no setup in the price list, in the purchase prices of the item. So make sure that it is updated so that it will have a list price. If it is blank for now, you just key in first in the rate. But later, the MIS team should update the price list. Okay, and then for line discount, if your supplier gives you any line discount, then system will auto-calculate the rate. You can also put total line amount. Let's say this is only 3.5. And our line discount will automatically calculate. So I can add that. And then you can always duplicate the line. So let's say I want to copy previews, so it will just repeat exactly the same item. Same, exactly the same. Then you can add. On top, you will see subtotal or total amount of the purchase. Some item have a little bit change. We can copy, then we can change. The system accept or not. If you copy and then you change the item code, everything will also refresh. Okay. Meaning it will be blank. It's like you're adding a new item. So it will refresh the column. Refresh all. Okay. Okay. You can also insert in the middle. So I want to insert, for example, Okay. line in the middle. So I can just click on insert and you can insert from there. Okay? And then I'll put the second line. Let's say I will receive this earlier, let's say 22nd, but the rest I will receive on 26. So I'll just put it this way. And let's see how the printout works. Okay, so shipping address. When you go to the shipping tab, by default this is checked. Ship to the warehouse. Okay? Ship to the warehouse that you have selected. So I select TJ Bangkok. So it will ship to that location. Okay? But if you wanted to ship to another place, you can untick this and then create a custom. In the ship to select, custom. Custom, and then you have to key in the address by yourself. Key in the address. Okay? To change it. And then save. But by default, this is checked. So it's always shipped to the warehouse. Billing address. Okay? Same concept. By default, this will get from the vendor. Vendor billing. But you can customize, edit, or create new. Okay? Create new address. If create new, it will be saved on the vendor record.
you select custom, it will only be for this PO. If you update this, okay, edit, then it will be updated also in the vendor record. Payment terms is defaulted from the vendor record. And then if you have any Incoterm for this shipment, then you can just select. Whoa. Good morning. Good morning. Do we have space? Or we sit outside? No, I keep my bag outside. Visitors, visitors. Yeah. Ay, sorry, ate. Okay? But again, these fields are not mandatory. So, if you forgot to key in, right, the only person who can edit the PO is the approver or admin. Okay? Morning. Morning. You like preparing for national examination? Okay. So, shipping and billing address. Questions? to the problem. Please try to save your POs. Again, for requestors, you cannot edit the PO anymore. You cannot edit because it will be submitted for approval. So please save. Okay. So you will see pending supervisor approval for your purchase order. Okay, let me just log in as an approver, okay, as a purchase manager. For the approvers, please log in to NetSuite. Who are the approvers? First for the non-trade approver. Non-head approval is outside. Non-trade So, approver is outside. we log in my name or log in admin? My name, only my name. Your email address. Email address. For the requestors, you can try to print your PO. Click on print button. And then please help us to double check the information so that we can adjust if there are any amendments that needs to be done. Second. ไม่เขียนนะใช่ไหมรวมที่ไหน คือเราจะเปลี่ยนเป็นไม่เปลี่ยน มีแบบพูดมันให้ครบเวลาไว้ไม่เป็นไร ตรงเครดิตเคอร์ Okay. ต้องสักดิ์จ่าย Yeah, yeah. ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้ครั้งนี้เราก็มาแก้ทีหลังอันนี้ว่าภาพในเรื่องของหลักการว่าเราทำอะไรก่อน เราเปลี่ยนว่าเราจะส่งที่อื่น
It's just that what I mean was like after So you will notice the delivery date on the line items. It will follow this particular ship date. If it is blank, we get the due date on top. Okay? Yes. Only the approver and administrator can edit. Yeah. So only approver can okay?พี่วันถ้าต้องการแอปพูฟแต่ว่าพี่วันถ้าต้องการจริงๆแต่ว่าถ้าพี่วันยังไม่แอปพูฟก็คือต้องบอกให้พี่วันเป็นคนดูใช่ไหมคะ นี่เดี๋ยวเราจะต้องเซตก่อนมันก็จะมีแอปรูเวอร์กับแอดมินนะคะที่วันนั้นเราคุยกัน จะแก้แบบจำนวนหรือ ต้อง อะไร before approve นะ ใช่แต่ว่าก็คือคนเปิดไม่ใช่ทุกคนที่แก้ได้